ma ti sta comunque a suo cuore, adesso non lo chiedi lascia due le mani, prova lascia due le mani, vedi che ci sta devi vedere la manina a Leo, a la mamma devi vedere come il bello vai, mano, mano, primo giorno di scuola primo giorno di scuola let's go vai no